Good morning. Wait lang ha, naghuhugas ako pinggan. Baka naghuhugas ako pinggan. Mamaya sabihin nila kain tulog. Hugas ako pinggan. Pisot, good morning, Pisot. Good morning, good morning. Jollibee ka talaga. Saan yung Jollibee ko? Saan yung Jollibee ko, Pisot? Good morning. Maghugas ka dyan. Sige na, maghugas na ako. Maghahanap muna ako ng papa. Wow! Isa. Saglit lang ha, paugas muna ako. Diba? Ala! Dito ka! Good morning! Good morning, good morning. Dira na. Ang cellphone, bawal mag-cellphone ha, aga pa. Bitawan mo yung cellphone, aga pa. Look. Thank you, Jollibee. May pang-burger na ako. Thank you, Jollibee. May pang-burger na ako. Good morning. Good morning. May pang-burger na ako, Jollibee. Good morning. Thank you. Thank you. Lo, grabe siya. Thank you. Dami yung viewers. Pasagad para sa 2-star. Ang daming viewers. Mahihinga ako. Magpapasagad ako sa 2-star. Thank you, Jollibee. Jollibee. Hindi na burger. Ano na to? Yung C1 na yan. C1 na yan. Yung may chicken with rice na yan. Thank you. Good morning. Good morning po. Mamaya na yung follow back ha kasi naghuhugas. Hi Ma'am Dimple. Hi Ray. Wait lang ha. Mamaya na yung follow back. Naghuhugas pa ako pinggan. Welcome back, Joseph. Ako na maghugas. Punta ka dito. Good morning. Punta ka lang dito. Good morning po. Good morning. Wala kasing tubig ka. Sino to? May nakipag-PK. Ang taas naman.